karamba matamda hakiba wafamno proof puthokpa ngambra phare haire haine su khallo ramdas athwalena manipur da thogliba lan asida schedule caste singi report thagalo schedule caste sokpa yaroi laukibadudi namai du kaidaba mi bu hunduna vote khonganu mikithi congress leader na natro lan asi maitai na hobani cookie na hobanate cookie singda separate administration pithokadabani haina makhou pongna laukibado matamduda nangdi kaidawraga lei hojikna karigi pandriba ai sanubi linthonami ini mi ni pumatuni puni toina reto na halaga mung puni puni tadi akwali rai saraya ai ya India government amadi Manipur government da mihan asigi achumaran puthokadabani haina laukiba kaya adudi nana pangra namit udabara adugi matamduda congress tokko ngangiba nasadi kaidawraga lei nasa hana warak jaw chanjaba India se loi ijan halade haiba aduga ai sabe ichan amuk hai icha amuk hai nasana ngangba wa phawba mayek sengna khangdaba nangna mi bu chairibado ikaidro laikhidraba mi bu puthokna vote khombage hainabi thadokpiu ikaiba khara khangbiu pharabai enai pharado mama mapara saruma chenda piriu amutang dei sagi karma da pangdokile mai karma do machai haibam matanda kirera matam dai na maheshwar kai sakare athwali nipa kai sakare nokpa yare tondangko matamduda delhi dagi angang ani sige achum aran puthonganaba mafam khuding chattuna minister khuding changduna maheshwar na laukibadudi nangdi kadai chatlui masidi thamko delhi university da anglo cookie war ge syllabus hapchinna ba honaramba ado kanana lauthoi maheshwar na matang asida hainliba wafamdi ngangliba nangi nakanda leiriba CLP gi leader okram ibobi 2015 da natro anglo cookie war da leisu katpa chatkibado thoksu thokidaba anglo cookie war da thawai hakchang yawba congress ni nang sigi matang sida tumin leibana fai maheshwar na chin cookie dagi SD lokthokadabani haina state government da approval lakhanbasibu kanana no maheshwar natra congress ki MLA nakhoina RPI gi maheshwar na tawriba thaba union minister kaya unariba se nakhoina ngamro namai du kaidabro namai du kadai da pange atuk yamna tona politics tawriba do karigino lan kaligai matamdana inaw maheshwar haina thagalamdai nangbo hojina board maya da karigi hulliba ikaiba do khara khangba tamu nangna sanglaga ngangbada nangi tungi leiriba nupa singdo manam lakpadagi sut paithongna duna sugatlaga khange matungda aduguma tawgano khatam